Servus, välkommen i Lyslebe. Nu att vi känner till lägshopp nummer ett. För att kunna skåra med kvällgeri. Det är samma sak med orvalskänki. Och här står nu kin. Här, kolpron. Ge, ge räcki. Jo, jo. Och här Åsa. Ace. Elisabeth. Elisa. Guðbjörg. Tryggjum okkur besta fóðrið Inga Lóa Sérum að sé gaman og sé nú að skemmta öllum Eirún Sérum að fræða okkur Guttkotnum Fanney Búin að sjá sem tómari og dæmir okkur fyrsta sætið Máli dögt Kristín Arna Byggist með starfsettingunni hjá mér Og ég gengur til nafninu Kroppatemjari Colts Kroppatemjari Svo er þetta sem kan ráði öllu og Bryndís við erum að lækka með ladrinn en það fór náðu eftir að guðja með okkur en það kemur reynslega með henni og svo ekki síðast þegar síst það var hinn mikil kappi Gunnar Hlýðar Þetta er nú ójöfnari hópur og breytt og var sterkir til leiks Nú ætlum við að fara við nokkuð praktis atriði Nú skulum við kíkja nokkur æfingar hérna sem ég mælis legg til og mæli með að kennarar vinni og merki saman sem samlega við og taki þessa æfingar jafnvel bara í miðjum tímum. Fyrst er það hérna skíðagangun. Lýsingin af skíðagangun. Það er skref upp, hoppa þetta skiptist með hægri og vinstri fót fram og aftur með armar hreyfast með gagnstæðum fætur. Æfingartími tími í fyrstu er hálf til ein mínútu og síðan um tvær mínútur. Markmið hefur jákvæð áhrif á hjarta- og blóðrásarkerfið og samhæfingar hreyfingar. Mikilvægt, rólegar hreyfingar, ekki flýta sér. Svo spurningum að taka púlsinn. Það er látið það að liggja milli hluta sem ætlum að byrja með. Settum við smá pásu núna. Jæja, þá er komið rólegri mjúsík. Þetta er svona meira í takt við hópinn. Byrja rólega, bæta sig henni í. Þessi æfing hérna, sprellikallinn. Þetta er sérstaklega fyrir crossfit meistarinn okkar. Einn að vera með leynivopn í hópnum. Sprellikallinn, lýsing, hoppar á staðnum með fætur og arma samtíni sundur og saman. Æfingatími fyrstu hálftir ein minút og síðan um tvær minútur. Bla bla bla. Þessum skilja ekki æfinguna geta fengið sýnikestin hjá Ingu Lóu eða Kristínu Örnu í fyrir mínútum á kennarastofunni. Svo er það fjallgangan. Byrnum fólk að fara að varlega þessar æfingur, velja sér bara lágan stól. En það er stigið upp á stólinn að hæfa vinstri fótið skipti svo niður aftur. Í fyrstu hálftu mínúta og síðan um tvær mínútur. En skulle ekki vera æðast að það er best að hafa aðstoðamann í þessar æfingu. Við viljum ekki missa neinn úr hópnum. Svo það sé alveg á hreinu. Það höfum við meira. Skíðabrunn. Þetta var nú svolítið gaman að fá sýni í kennslu í þessu. Ég það lítur að vera eitthvað skíðamaður í hópnum. Lýsingin haldið stólbækir, grunn hepeja og talið rólega upp á 5 og síðan rétt úr aftur. Þetta er nokkuð skipti með tíminn lengdur í 10 og síðan 15 sekúndur. Æfing endur til 10 sinnum, markmið styrkja lærvöða, bólhaldið beinum og tíminn lengdur eftir nokkuð skipti. Svo er það selurinn. Nokkuð bara fyrir þeir ykkur að crossfit í þóttar menn sínist mér. Lýsing baki stíða stólum, hendi stíða brúnstólksetunar, auðu arfi og alveg eftir æfingatími, 5-10-15 endurtekningar. Markmið stíðu vöðva, kringum axlalið og í handleikjum. Mikilvægt spenna kvíð og rassvöða. Svo er það ísdansinn. Þetta er líka hugað liðleikjan. Ísdansinn lýsing, annar handleikur er tegur upp en hinn er aftur gólfi. Æfingar endur tekið 10 sinnum á hverju hliðstöð og haldið 10 sekundir. Tegir á hliðlægum verður bólf, rólega hreyfingar, stöð og haldið smástund. Þetta ættum að vera ansið og það spurningum að við tökum ístansinn í fyrir mínútum. Sýnum innum hópunum, það er ekki að fara létt með það. Svo er það áhorfandi. Lýsing.
sestur aðra höndin og hinn grípur höfuðið. Höfuðið tóða rólega í átta öxlinni. Æfingin endur tekinn 10 sinnum og hvora hlið stöðu haldi í hvað til 10 sinn. Tegið á hlýðlega hálsöðum, ekki rykkja í höfuðið, heldur færa höfuðið rólega á öxlinni. Hérna er mjög mikilvægt að fara rólega. Svo það séum ekki að tína tölu í hópnum. Nú held ég sé bara komið ágætis innlegg fyrir hinn ótrúlega hóp nummer 1. Fullt af skemmtilegum æfingum sem fólk getur prófað. Meira síðar, over and out, kroppatemjarinn kveður.